Iti dayto nga gundaway ayaten nga kabsata. Babaen iti parabor niya po Diyos kanta ayat na ti sagtunggal may sa kada kayo. Itudmi iti nabara nga panang kablaaw kada kayo amin nga mangbuybuya daytoy iti Facebook man, iti YouTube. Itudmi iti panangablaaw babaen iti nasagrado nga nagan ni Apo nga Jesus. Iti daytoy Pastor Gaspar na imbagnal daw mo. Nagyaman tayo iti kankanan yung kaddam nga iso iti panang tultulong mo, iti panagadal tayo, iti nasantuan kasuratan. So nga iti daytoy nga kanito, tintayo nga rod, panangirugi, ti adal tayo, iti daytoy nga lawas, dawatik man ti panagtamed tayo, iti panagkararag. Amami nga nasantuan, irugi mi manen, wapo iti panagadal, iti eskwela sa batina, ti daytoy nga lawas. Idawat mi kadi, ti panakabalin manen, ti Espiritu Santo. Nga isu ti mangiyon una kada kami. Kadagiti amin ngagbuybuya ken nagdingdingeg ken makiad-adal kada kami. Sapel kadi Apo tadagiti sasom isu ti agari kadagiti panagbiag ti tumunggal maysa kada kami itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. Pastor, ay doon nga kabsat, iti paulo na tadalan tayo ket ti panagministro ni Pablo. Idi na pan nga lawas inadal tayo iti panakonverter ni Pablo. Dito yung iso ti panagministro ni Pedro. Takitaan tayo, no kasatno nga napan iti damag ti panakaisalakan kadagiti hintel. Ngum sagbay na dayta, kitaan tayo man pastor, iti pakaypunganan, iti adal tayo, iti dayto yung alawas. Nga masarakan, iti aramid, 10:34 ken 35. Anya iti kunana? Kasto iti kunana. Ket ni Pedro nagsao ket kinunana. Kinapudno na ang makitak ati Diyos saan ang mangidumduma kadagiti tao. No diket uray anya nasyon, dagiti agbuteng ken agaramid ti kinalinteg, makay ayuda ken kuana. So ano kitaan tang uro dayti pastor kung nanay nga niya po Diyos ket saan nga mangidumduma kadagiti tattao. Kaditoy nga adal tayo pastor kitaan tayo ti kababalin ni Cornelius kini Pedro. Ngam sakbay na dahi nga pantayo, iti panakayam amo na daytoy iti kapitulo 9 pastor ket makita tayo ditoy nga ni Pedro ket nangaramid iti na datlag iti lugar nga Lida ken iti lugar nga Hope. Anya kadi dayjay napasamag pastor ijay lugar iti Lida nga milagro. Daytoy ket masarakan iti 9:32 hingga na 35 iti aramid. Anya iti kunana jay pastor? Ta kunana ditoy aramid 9:32 aging gana ti 35. Ket kasto iti kunana. Ket na aramid nga iti panangpagna ni Pedro kadagiti amin na diso si malugmet kadagiti sa santo nga agnaed ijay Lidda. Ket nasarakan na ijay ti maysa tao nga agnagan iti Ines, awalo atawen nga agid idan ket saan a makatgunay. Ket kinunana ken kuana ni Pedro, Ines, ni Jesucristo, agasan na ka, tumakder ka, ket ipaknim ti pagidaam, ket dagos at imakder, ket idi iso nakita, dagiti amin nga agnaed idi sadi Lidda, ken ijay sarona, simurot da, iti Apo. So no kitaan daytoy pastor ti panakaagas iti maysa nga tao manungatawan kun nanadjay manungatawan nga agsaksakit 8 nga tawen nga agsaksakit ni Enas. Paralisado. Kada iti nga panagsakit na ket labit ado iti banbanag nga napanan na ngem idi imay ni Pedro kunana alam ta pagidam ko pinam ket tumader ka ket timmagder ket iti bunga na daytoy pastor ket anya iti napasamak iti bunga na daytoy dagiti tattao ijay sarona. Well, Sarona ko na iti Ilocano ijay English ket ko na ket Sharon dagiti tattao ijay sarona ket nakonverter da. So nga ayaten nga gagayem ken kakabsat nalabit adda kadagiti nagtitingan tayo iti Enas nga daytoy ket pilay. Hanman nga pilay nga na pisikalan, ngam pilay iti na espirituan. Ngam kasapulan tayo dijay nga kaskin Pedro nga mapan
tulungan tayo, agasan tayo, ket babanti ka dati di jay, makaited tayo itiliw-liwa. Anya pa iti maysa nga milagro nga pasamag ijay pastor, ijay hope. Anya ti makita tayo ijay 9:39 ingana 40. Anya kunana. Kunana ditoy, ket timakder ni Pedro ket kimuyog kadakwada, ket idi adimteng isu impanda idi nangat-ngato asilid. Ket isu linikmot dagiti amin na babay abalo, ngagsangsangit, ket impakita dagiti amin nakawes, ken pagananay, nga inaramid ni Dorcas, idi nga dapay kadakwada. Ngem ni Pedro, pinarwar na amin ida, ket nagparintumay nga nagkararag, ket idi sinangon na ti bangkay, kinunana, Tabita, tumakder ka, ket isu nagmata, ket idi makita na ni Pedro, bimangon. Dahito nga may nga milagro manen. Iti kapadasan ni Dorcas, iji hupe. Milagro tangamin, manipod iti ipapatay, imalis iti biyag. Salang dahito nga panakaagasan, Pastor. No diket milagro dahito yan, panagungar, manipod ti patay. Kahit nasaritan ni Pedro nga rod, kasla napnon ti Espiritu Santo, nga uray pa'y gayam iti natay, ket addaan ti panakabalin, nga pagungaran na manipod iti biyag, nga may pan iti biyag. Ket daytoy kapadasan ayaten nga gayem ken kakabsat. Nalabit adumat dagiti kapadasan tayo. Iti kararag mo, iti maysa nga masakit, ket naagasan, mangipakita nga uray sika ken siyak, mabalintay mat gayam ti agaramid ti milagro gapu ti tulong ni Apo Dios. Imilagro nga uray mampay manipod iti patay ti basol, mabalintay mat gayam nga isalba, manipod ti patay ti basol laging gana iti lawag ti panakaisalakan, ket may satay mat gayam nga instrumento, akas kini Pedro, nga mabalinan tayo, tani Apo Dios, inikan na tayo, iti karbangan, ken panakabalin, basta. So ano, makita tayo dito, Pastor, dito iglesia tayo, nga kunada nga, ada di Dorcas Ministry. Dito'y tayo nga naala, nga mabalin nga tumulong, dagiti tao, nagserbi ti komunidad. Nga napintas, Pastor, dajay puntos mo tatay, nga kunada, nalamit ada dagiti tao nga natay iti basol. Well, Kada ito'y nga natay iti basol, babaen iti ipapantayo, panagtulong, kada ito'y kada niya, agungar damanan. Kad itdalan tayo, nga ipan kinisubliken Kristo. Iti dayto nga panagadal tayo, Pastor, ket sumrag tayo iti kapitulo 10. Nga dito kapitulo 10, adda dito iti duwa nga pasamak. Adda dito ni Cornelius, adda dito mod ni Pedro. Ket no kitkita ta, Pastor, ta at idug dagiti bersikulo, mitid lang iti panakabukas na daytoy iti kapitulo 10, 1 ingana 8, sarsaritaan na daytoy ni Cornelius. Ken iti 10, 9 ingana 16, sarsaritaan na mo daytoy ni Pedro. Dagitoy nga duwa napasamag iti agsabali nga lugar, ngem iti tunos na daytoy isutipan na kay danon iti ebanghelyo ijay lugar ni Cornelius ken iti pagtangan na. Pastor, ijay 10, 1 ingana 8, anya dagiti sumagmamano nga makita dijay, tapno iti kasta makita tayo no anya iti kay papanan na nga mapaspasamag iti pagtangan ni Cornelio. Addaman ti upat nga pasamak anapateg. Manipod ti bersikulo 1 aging gana ti 8. Umuna, Pastor, amu tayo nga ni Cornelio ket may nga hintil. Haan nga nayanak nga Hudyo, no di ket may nga hintil, akayat namet amam ni Apo Jesus. May kadwa, isunak ket mamatik ni Apo Jesus. Numan pa isunak ket hintil, ng bigbigan na, dayjay nga inaramid ni Apo Jesus, iti panagbiag na, amasapul lang nga idalan isuna. Iti may katlo, ket salaing nga deta, nakita pa iti may nga parparmata. May nga parparmata, dito'y makita tayo ti verse 1 to 8, parparmata, nga isu dahito iti mangipakita, nga awanan iti anyaman anaganen nga niya, saan anadalos, kadagiti dinalusan ni Apo Diyos. Kanti may kapat, makita tayo, nga ni Cornelius, kunana dito'y kakabsat, ket nakasaganan, nga umawat ti Ebanghelyo. Na isaganan kasaganan. Anyaman nga oras,
no mapatalgidan gaya misunan, si sasaganan nga mangawat, iti banghelyo, iti panakaisalakan ni Apo Jesus. Dahito iti makita nga upat nga ipukpukan, dahito manipod uno, aging gana ti otyo, iti kapitulo 10, iti libro ti Aramid. Kun may sabi, Pastor, no, ituloy tamat, ta kinitam da di pasat ni Cornelio. Well, Kita mo di pasat ni Pedro. Di pasat ni Pedro, may isang Hudyo. Kunam tatay, nga ni Cornelio kat Hintil, ni Pedro kat Hudyo. Kadagito'y hantapulos nga agsarita. Tati Hudyo, saan nga mabalin nga makipulapol iti Hintil. Kastamat ti Hintil, saan nga mabalin nga makipulapol iti Hudyo. Ngam nung kitaan ta, ijay Kapitulo 10, Pastor, hanggang din nga adda iti bungon nga bimaba sa dilangit. Adda jay amin iti narugit nga animal, agkarayaman, tumatayabman, ad nalinis nga animal. Kadagijay, iti makita. Kadagito'y, Pastor, kat inladawan na, nga dagijay gayam nga animal, kat tao dagitoy. Nga dagijay narugit, isimbulwan na ti Hintil, dagijay nalinis to Diyo. Ngam ko na po yung dagitoy, lininis ko amin. Dadumagamin, Pastor, nga dagijay, agbabasa ka dagitoy, iti pan ba nagdamakan, iti bagbagada. Ngam, iti sarsarita na dito, saan nga makan? No di ka di tao nga lininis ni Apo Diyos. Iso nga, iti pasad ni Pedro, iso na mo't may isang apostol ni Kristo. Ken nakakita mo ti parpar mata. Nakakita dito'y tatay ko ng pastor nga ni Cornelio, ti parpar mata. Nakakita mo dito'y ti parpar mata ni Pedro. Tatan nakasagana nga umawat, iti Ebanghelyo, iti pamilya ni Cornelio, at dito ni Pedro, nakasagana nga mangidanon. Mangidanon iti Ebanghelyo. Kat kadaytoyan, pastor, iti pasamak, iti panagbiag. Dagitoy nga dua, iti kay papanan na daytoyan, pastor, kat iti bugas na, iso iti pan nakakonverter, iti pagtangan ni Cornelius. Anyan nga nagpintas nga buya, pastor. Dayto iti pasamak, kung kitaan ta tinasantuan na kasuratan, dayto nga pasamak, iso iti umuna nga panakaimula iti iglesia kadagiti Hintil. So nga, ayatan nga gagayim ken kakabsat, nung kitaan ta dayto nga adal, no daduma ket ti kahit tayo lang asurutan, dagiti lang kadudutan tayo, dagiti ay umannayad kada tayo, ngam nadadumasan tayo kahit nga mapan ka dagiti lugar nga saan tayo komportable. Ngam isursuro na kada tayo ditoy, dahito nga pasamak ni Cornelio kini Pedro, isursuro na kada tayo ay tinakabsat, nga awan itipilyan tayo, awan tinagahanan tayo, no di dagiti tattao amin ket insalakan na po Isos. Gayem, idanon tayo, itidamag, iti panakay, salakan. Pastor, anya iti pasamak, nugit kitaan tayo, ijay panaka-aristo, ken panaka-salbar ni Pedro. Anya iti makita tayo ditoy, nang nangruna, ijay iglesia iti Antioch. Anya ka diti pasamak, ijay iglesia, pastor, iti Antioch. Nga, kitaan tayo, dijay. Anya ti kunana ijay Aramid 11 versikulo 26. Anya ti kunana? Kasto iti kunana. Ket idi anasarakan na impan na ijay Antikya. Ket na aramid an nakitipon da iti iglesia iti bayat ti maysa tawen. Ket sinursurwanda ti adu a tao. Ket ijay Antikya anang rugyan ti panakanagan dagiti adalan Kristiyano. So ano kita dito pastor no di pa kaistoryan iti iglesia nga manipod iti Jerusalem na idadanos dagiti mamati. Rimwarda iti Jerusalem. Ket iti lugar nga Antioquia ijay iti nagpupunipunan nga kaduan dagiti mamati. Ngumhan lang nga mamati nga naggapu iti Jerusalem no di kiti daduma pa iti ket na converter da. Ket iti pan naka-converter da di pastor, ito'y tayo nga mabasa nga
dagiti tattao dijay ket imuna anaganaganan da a Kristiyano. Ngem iti Kristiyano dijay ket saan nga Kristiyano ta? Iti Kristiyano day di nga panawon ket insulto. Han nga di Kristiyano tato ni bata Kristiyano agserserbi tayo. Iti Dios awanen iti negative nga kay papanana. Ngem idi nga panawon no ibagada nga Kristiyano daytoy ket pananginsulto. Apay nga pananginsulto, Pastor? Pananginsulto daytoy ta kadakwada sursuroten da iti haan nga omiso nga sursuro. Ta gamin dagiti Hudyo idi adda dagiti nabangunan da nga sursuro nga nabangunan da. Ket daytoy nga nabangunan da nga sursuroten ti kadwan idin nga dagitoy ket sinurot da ni Kristo so nga nagbalinda Kristiyano. Ta ipaguro dagiti tattao idi nga awan iti pannakaisalakan kadaytoy nga dalan. Well, Iti lang pakaisalakanan ket addalan kadagiti Hudyo. Sandangam mo nga ayan iti kapadasan pastor ni Pedro ken iti pamilya ni Cornelio ijay na ilukat iti damag ti pannakaisalakan nga immalatiwen kadagiti hintil. Dayjay iti kay papanana. Ken nukit kitaan ta pay diti pastor ket hanlaan nga imado iti Kristiyano iti Antioquia. No dikit di nakita tayo pay nga uray pay ni Pedro ket naikulong. Ket iti panakay kulong ni Pedro ket isuna babaen iti panangidalan iti anghel ket nailapsot isuna. No kitaan ta pastor ijay Aramid 12 versikulo 10 anya iti kunana. kunana ditoy, ket idi nalabasan da, ti umuna ken may kadwa a panagbantay. Dimteng da ti ruangan alandok ngagturong iti syudad. Anang lukat nga isu, kadakwada. Ket idi rimwarda, nagnada ti maysa dalan, ket idinday di anghel, si Mina kenkwana. Kita pastor, anyan nga nagpintas nukit kitaan tayo dito na ibalo di suna. Nukit kitaan idi dayjay no panawon idi no gwardyan ti balod at dati kawar di man nga maysa nakaikawar mo di maysa nga soldado. Naikawar di man naikawar mo di maysa nga nasawen iti maysa nga balod duwa nga gwardya ti dati dinana ngem nakakawar iti ima nagsumbangir kada di duwa gwardya. Ngem ti nakaskas daw di jay. Pastor ket dayjay kawar nga adda kadayjay ima na ni Pedro ken jay ima di manggwargwarda kanya na nalapsutan han tapay adda ti anghel nga nangidalan ken kuana. Gusto nga no kitag dayti pastor adda ti dakkel nga leksyon nga maadal tay ditoy. Ngano daduma ay tan nga kabsat baka adda tay pelang iti kawar iti basol. Adda tayo pelang dijay nga nakakawar nga santay kayat iti mailapsot kaday kakawar. So nga ibagba na ditoy kapadasan ni Pedro nga palapsot tay iti kawar pumanaw tayo iti priso iti basol. Tapno iti kasta iti anghel ket idalan na tayo iti dalan nga papanan tayo. So nga no, da tayo gayam, ket mamati kini Apo Diyos Pastor. Agbuteng tayo itinagan ni Apo Isus. Kuspadpod no launay kunana, igi Salmo 34 verse 7. Nga ti anghel ni Hoba, alikubkuben na, dagiti agbuteng agayat kenkwana, ket ispalen na ida. Kadwa-kadwa tay gayam, iti anghel ni Apo Diyos, anyaman nga sangwen tayo nga riribok, anyaman nga sangwen tayo adadagsen ti panagbiag. So nga yaten nga gagayem ken kakabsat, may sadaytoy nga saksi, nga nado tayo amin gayam kitag serbi kini Apo Dios mapadasan tayo kadagiti adu nga milagro kadagiti panagbiag tayo ken kadwa tayo iti pannakabalin ti Dios uray pay dagiti anghel ket agserbi damet ti tumunggal maysa kada tayo. So dayto ti rason pastor no apay ti kinapateg gayam iti panagministro ni Pedro ipakita na nga iti milagro ti panagbiag na
nasaksyan kadagiti amin nga tao, ket kunana ditoy, adu iti simurot, iti ebanghelyo ni Apo tayo nga Hesus Kristo. Ket kalbasa na dahil pastor, idikwan, nagsinada di anghel. Ket mapan iti iglesia ni Pedro. Ket anya tira remiden ti iglesia, no kitanta ijay versikulo 12, versikulo 12, anya ti kunana. Ket idi apaman, anaawatan na, napan iti balay ni Maria, ngayon na ni Juan, napanaganan ti Marcos, isu ayan, dagiti adu, anaornong, nga agkarkararag. Gitang pastor, idin nga, ada di pagbaludan ni Pedro, anya tira remiden ti iglesia. Agkarkararag. Agkarkararag da. Well. Ikarkararagan da ni Pedro, nga adda iti pagbaludan. Kastamot, gayam, no kayat tayo nga madan iti balegi kadagiti adda iti pagbaludan iti basol. Ket kayat tayo nga malapsot ida iti rumbeng nga ramiden tayo pastor ikararagan tayo ida. Gusto nga ayatan nga gagayem ken kakabsat. Anyan nga nagsayat daytoy nga panangkita tayo iti kapadasan ni Pedro. Nga daytoy nga kapadasan ni Pedro ikarkararagan isuna ti iglesia ket iti nakaskas daaw indalan iti anghel. Gaya may tinakabsat no agminministro tayo mo agtrabaho tayo akas kin ni Pedro. Hanteng ipagpagharob nga damot ti anghel nga mga aywan kada tayo. Pastor, anya dagiti na praktikalan nga aplikasyon nga mabalin tayo nga makita ito'y panagadal tayo iti sao ni Apo Diyos kanti kabibiyag ni Pedro. Makita tayo nga ni Pedro ket natudingan, naayaban nga agserbi nang nangruna kadagiti Hudyo. Ket gapu di pa nagserserbi nga panagawis, ken kastamat pa nang iwaragawag ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, ipasimudaag na nga ti langit ket asidig launay ken kuana. Kaya't nasaritaan, no asidig unay ti langit ken kuana, adu dagiti pasamak, adu dagiti mangpabileg, adu dagiti mangted ken kuana, nga panakapapigsa ti pamati. Kas di gayam met tumunggal may sa kada tayo kakabsat. Ngayon ton gayam makipasek tayo ti trabaho ni Apo Diyos, iti langit kit umasideg kada tayo. Amen. Madayo iti anyaman nga lunod kadagiti panagbiag tayo. Tati langit ipasimudaag na ti presensya ni Apo Diyos, ket umad-adi, umas asideg, ken bumilbileg kadagiti panagbiag tayo, aging gana nga iti langit, ket agbalinen nga lugar, apagyanan, iti agbiag nga agserserbi kini Apo Diyos. Ken may sabay pastor nga mangita tamanditan no ti iglesia ket agkarkararag. Dakkel iti mapasamak adat-datlag. Tadtoy makita tayo ni Pedro dinay lapsot iso na iti iglesia ket agkarkararag. Ayaten nga gagayem ken kakabsat rumbeng launay nga maysa kadagiti mangted iti biag iti iglesia ket iso iti panagkarkararag. Sala nga iti iglesia no dikiti iti uneg ti pagtaangan tayo, iti uneg iti iglesia, iti care group ministry. Agbalin ko mga iti panagkarkararag ket kabibiyag ken kasisigod iti iglesia. Anya pa'y pastor iti makita pa'y nga adal tayo dito'y kapadasan ni Pedro. Ni Pedro ket napnuan ti parabor ni Apo Diyos. Numampay suna ket nanumo, ngem gaput ti parabor ni Apo Diyos isu tinangan anay ken kuana, ket gaput ti parabor ni Apo Diyos isumot iti nang duprak kadagiti amin nga wall, kuna tayo, amin nga pader, nga dayto nga pader isuna iti mangikat iti dagi panagkin na mayet nga uray man pahintil ka wenno Hudyo ka mabalin gayam nga agmaymay sa iti sangwanan ni Apo Dios. So nga daytoy kakabsat nga leksyon tayo kini Pedro ipasimudaag na ngano ti parabor ni Apo Dios ket isu ti agari kada tayo dupraken na kadagiti amin nga nagbabautan iti iglesia, iti amin nga nagbabautan ti pamilya, iti amin nga nagbabautan dagiti kamkamang ni Apo Dios. Ti parabor kumakintal na ket isu kumati agari kada tayo akas napadasan ni Pedro iti panagbiag na akas panakipasek na tibang helyo ni Apo Jesus. So nga ayatan nga gagayem ken kabsat, anyan nga nagpintas daytoy nga kapadasan ni Pedro. Nga
in pangpangruna na itagserbi kin ni Apo Isus. Ket iti panay pangpangruna na ti panagserbi kin ni Apo Isus. Nakaimulat iglesia, ijay hintil, iti pamilya ni Cornelio. Halang nga dayjay tinapasamag, nudikit di naawatan na pay, iti pateg ti panagaysalakan nga idanon kadagiti na dumaduma nga tattao. Ken napadasan na iti panangidalan iti anghel. Ayaten nga gagayem ken kabsat, daytoy nga datdatlag mapadasan tayo met lumakipaset tayo iti trabaho ni Apo Isus. Kidawan kayo man ita nakabsat, nagdumog tayo, tagkararag tayo. Bendito nga Diyos sa mami anay langitan. O anya na po nga nagimbag ka kada kami. Tay tibaksay iti kinalapit mi, kinakapsut mi, nga magyaman kami tadaka nga mangmangted iti bilag kada kami. Nang nangrona unay Apo, daydi man kapadasan ni Pedro, agbalin mi nga kapadasan, gapo iti tataan iti Espiritu Santo kada kami. Sapay kadi Apo, kat isagtunggal may sa kada kami kat mapabilag, daytoy nga inadal mi, nga itikid daw mi, kat iso iti pan nakabautisar mi iti Espiritu Santo. Agyaman kami Apo, iti panangdangag mo dito akararag mi, itinaga na po may Jesus. Amen. Ayaten nga gagayem ken kakabsat, iawis da kay manen iti maysa nga panagadal, iti sauna po Diyos, iti sumarunong nga tiyempo. Kat sapay kadita, nabindisyonan na kayo. Kat iti parabor na po Diyos, iti ibati mi, iti sagtunggal maysa kada kayo, Diyos tangina amin kada kayo. Pastor, thank you very much. Diyos tangina kada kayo kakabsat.